Fokire kuñirore tinnán harone bóle bála no baiccé. Fokire haré hoódde? Kuñirore hoódde, aññí toré tinnán harone ki goittí, ki no gorí? Fosóndo no gorí. Kiyal gorí buzíyum ze kiyá. Eto kissá hoidde no, ze buzíbolla hoidde. Asóle bastob Arkanor musolman ókkolor akolor mazé keñárar gu goillé, keñára, keñárar gu. Ze keñárar gu Mogeyó no há, dui felai de. E keñárar gu goillé Arkanor musolman ókkolor kolbor bútore, noóile e rong tamacá, dhong, mane uggúa dekíle Amerikar maincór dhikká, Londonor maincór dhikká, Ostreliyar maincór dhikká, Kanadar maincór dhikká, honó fikir sára zole de, fikir sára. Keéne buzíban? Fokire kuñirore ho harone bála no baiccé ze? Fokire kukurore tin harone bála no baiccé. Ek nombor haron, hoto manúic gúm zaile adá raitte uçíyore uggúa gáu gáu gorí dibe ki? Hoto hosto goríyore tas kélai, héndher kélai, ludu kélai, cúllu guçí kélai, za kéla foré, kélaite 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 át no soler ar 12ta 1ta baze gúm giyé. Buijjó né? Zena goríbolla bóliyore raite rait bór uggúa maiyafuar fisóne duitte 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 rait giyé de hontú no fa, 3:30 baze aiyóre bisánar mazé dammúr gorí foijjé. 4ta baijjé ar kuñire gáu. Zeétte maijjé, ite gúmottu uiththé uiththé matá uçái hodda ekkán loi maijjé kuñirar gaar mazé. Fokire hoódde, e kuñirar ekkán hásolot yían ek fúça bála no lage. Hoódde fuáñidde ze thaimor mazé maincóttu gúmor moza dóre, étun mazé kiyólla gáu gorí uçé de ibá ki hásolot, maincór gúm ká báñgi de. Yíanor harone attú kuñirore ki no lage? Fosóndo no lage. Tinnánottu ekkán giyé. Dusára nombor, hoódde kuñire eto, eto háramzada kuñir, sairthá zaga, hoto cúndor zaga. Éçe fesab no goré, bam gas, haththól gas, am gas, zam gas, uá mikká théng ekkán tulí cúcur cúcur gorí éçe fesab gorí de asté gorí. Ar noóile dewalot, góror berat, ín fade, gom zaga no fa. Uá zagar mazé kiyólla fesab gorí de, maincór bála jinícoré kiyólla nafak gorí de. Ei jiníc yían attú fosóndo no lage. Hoto cúndor sairthá moidan asé, éçe na nizamot boiyóre fesab gorí dibo. Théng tuli óilore uá, manúic ókkole zaiyóre ekká duróttu no áñçi aiyóre, yían zaiyóre ekká sigaret thaner nizamot zaiyóre, yían zaiyóre ekká maincór gibot goríbolla kelan diyóre suzuk subida fa, yían zaiyóre kiyólla kuñire théng tuliyóre gasór mazé muti de, hoódde ei jiníc yían attú bicí háraf lage. Hoón giyé ze? Tin nombor, fokir miskin ókkol kúb hosto gorí há. Uggúa hañdor mazé uggúa laçí táke, tel teilla mikká dóitte dóitte tel teilla óiya goi dibo. Ar uggúa buska táke, maincé soil fat dile za de taá bóri loi rekká nizamot golai loi añçi añçi sole. Ar kissú fokir ókkol, thukai ókkol asé de, nalar mazé botol feñça. Bosta uggúa táke náki no táke? Kuñire e manúic cúndore dekíle kiyólla gággua. Uitaré laçí diyé de, mone goré de kuñire bari mari bóli tar íbaré gággua. Eçé hodún nalar mazé hodún botol feñça diya, ín to insánor cókol no táke ítara. Kuñire mone goré de ibá notun hálomoni bair óiye bóli tare. Ibá notun cíyal bair óiye bóli tare. Ítararé dekíle, kuñire ítararé dekíle onek gana gággua. Abar kuñire kintu ítarar fúañre raitta gúmo za. Hono hono cómoi tarár dháhattun boiyóre raitta ki ó za? Gúmo za. Kintu abar gággua yó hoódde tinnán harone kuñiroré muhábbot no gorí. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allaye kuñiroré hoddúr akolmon banaiyé, hoddúr takotwar banaiyé, hoddúr musolmanor muhábbot wala banaiyé, sinta gorí so. Ó fordanocin maa bonain ól, aññí edde onottún kuñiror moto akol asé né náki nái? Ekká gorí hanor balti funi, hanor dhakna kúli diyóre sinta goríyore funi saiba, mere muhtaram dosto buzurgo. Kuñire fokiror tinnán sualor juab der. Foila sual ki hoit faro né? Mere muhtaram dosto buzurgo, ek nombor sual goijjíl de, fuáñitta uçí kiyólla kuttaye gággua? Sualor juab der de, mere muhtaram dosto buzurgo, musolmanor maiyafua morotfuar din no sa, rait no sa, 24 gónta zenar gunar mazé camil táke. Fozoror nomaz foillé foilló, no foillé no forer. Íbaye sanabutor duanot zaiyóre sanabut hár. Allaye íba fozoror nomaz no fore de, oforad goijjé de yíanolla Allah pak Robbul Alamine zominore dui bák goríyore zominor bútore golai felai faitto né náki no faitto? Manúic ókkol endilla gorí zominor mazé bocóbas goré, endilla gorí añçe, en fókor dehái, en tokobburi dehái ar añçe. Mone hoó ze añáre banoiya honó kiyó nái, añár dhuar moto takotwar dhua honíkkattú nái, añáttu aró focáwala, focában honó kiyó nái, añáttu aró komotaban honíkka nái. Allah hoódde, "إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا." Ó bonda, tui hoddúr takotwar boinnos, tui hoddúr cokticáli boinnos, tui dhoóñr óileyo aññí banaiyí de lamba lamba pahár, Mokka Modinar pahár noó. Kutuf Alom kemfor bútore uñsol uñsol pahár asé. Tui lamba óileyo, cokticáli óileyo, aññí banaiyí de pahárottún aró lamba ói nofaribí. Tui zeddúr takotwar bonibi na keno, tui zendilla cokticáli hók na keno, aññí banaiyí de zominoré dui bák goríyoré tui zomin façiyoré siri goli ói nofaribí. Bonda, tui idún cokticáli loiyóre, idún fókor loiyóre añçodde bonda, nomaz no foros, fozoror nomaz no foros, zuhuror nomaz no foros, asoror nomaz no foros, 24 gónta tas kélar mazé cómoi haçaiyós, 24 gónta nazayez torika loi cómoi haçaiyós. Bonda, tui zedún guná goijjós, ratiya goijjós, dinot goijjós, aññí Allah Sattarul Uyub zodi noóitam, tui bondar gunáre cúpoiya noóitam buli bonda, tor guná ín manúicor cámne zahér óiyoré, manúic ókkole tor théngor senthar kuwai kuwairé gal sai suarai do. Kintu aññí Allah toré eto boro meherbani goijjí, muhábbot goijjí bonda, dine din bór guná goilleyó, aññí Allah toré cúzuk di tor guná maf gorí nogoilleyó, toré ekká gorí aññí takotwar wala banai. Ekká gorí rasta gorí do, gari án zok goi. Ar ekká gorí ekká aiyó ziya. Ekká cúzuk don. Cíba goródde no na gariye, embulens mani manúic ókkolore cíba zotona goré, fulicor gari aile rasta gorí diban. E fulic noóile manúic beggún landa funa ói zaito kemfor bútore. Tallá srodda goríban. Mere muhtaram dustó buzurgó, kuttaye kiyólla adá raitta fuáñitta óile gá guá de hoit faro né? Bondaye sára din gunár mazé cámil táke, zenar gunár mazé cámil táke, naformanir gunár mazé cámil táke, mere muhtaram dustó buzurgó. Raite raitbór tas kélaiyóre fuáñitta foijjonto gúmot tái zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze naforman bonda ókkol somporke Allah pak Robbul Alamin dan hañdor feresta, bam hañdor feresta ókkolor ekkán nitimala bani di. Ó dan hañdor feresta, zibáye neki lakíte laiggó, añár bonda nek amol gorónor fore fore tor hátar mazé tuli félaibi, alhamdulillah. Kintu zibá guná goré, gunár háta zibár holom, zibár hátor mazé gunár holom asé, guná goré de gunár lesti leké de holom asé. Allah taala bole, feresta ibáre hókum diyé do, feresta, añár bonda no buzí guná goijjé de eri. Añár bonda zodi 10ta baze guná goijjé de óile, añár bonda fozoror nomaz jomator sáte foijjé de óile, bonda ibár guná maf gorí dim, alhamdulillah. Ó bodi rakódde feresta, toré ekkán aññí hókum didde ki hoit faron né? Añár bonda zibá ratiya guná goijjé, dinot guná goijjé, bonda ibár bodir lestir mazé 6 gónta foijjonto tui holom no bazabi. Añár bonda ibá zodi 6 góntar bútore touba goré de óile, aññí Allah bonda ibár gunáre maf gorí dim, alhamdulillah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, kuñire fokirore juab dedde, fuáñitta kiyólla gau gau gorí de hoit faron né? Bonda ibá dinot guná goijjé, ratiya ecár nomaz foijjonto no foré, zenar gunár mazé cámil accíl, gibotor gunár mazé cámil accíl. Bonda ibá tas kéla, hénderek kéla, culluguçi kéla, sokka kélar mazé cámil accíl bonda. Bonda ibá raite raitbór gúm no za, fuáñitta uçíyoré 3ta baze, 4ta baze gúmot foijjé. Ó bonda, tui ettór guná gorónor fore, ettór gunágar bonda ónor fore, ó, Ze cómor mazé Allah nicor asmanor mikká nozor diyóre hoór, "ألا من مستغفر، ألا من مسترزق." Ó duniyar manúic ókkol, honókiye gunáttun maf saibólla toiyar asó né? Honókiye endilla rizik talac goré asó né? Honókiye musibotottun basibólla añár hañsé hañdói asó né? Céc ratiya uçí zodi tuáñra aññí Allar dorbaror mazé hát tuló, الٰہی گر کہ دریائے گناہ ہم، الٰہی گر کہ دریائے گناہ ہم، تمہیں دانی و خود ہستی گواہ ہم۔ اے الٰہ العالمیں، اے بے نیاز، اے الٰہ العالمیں، اے بے نیاز، دین دنیا میں ہمارے کارساز، ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، ہم تیرا در چھوڑ کر جائیں کہاں؟ Ai Allah, guná gorón to añárar ham, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ai Allah, guná to honó ferestaye goríbo de no Allah. Ai Allah, añára céc nobir ummot, añárattún guná óibo Allah. Kintu añára guná goilleyó, guná yíanor mazé otol no tákiyum. Añárattún honó harone guná ódde óile, onor dorbaror mazé sójidat foriyóre sókor faní felaiyum, ai Allah. Duniyar honókiyottún komota nái guná maf goráibar Allah. Ai Allah, onor dorbaror mazé onor kudurotor théngor uore sójidat fori giyói. Añárar gunáre ekká maf gorí do na. Fuañitte uçíyore raite raitbór goijjé de guná, dine dinbór goijjé de guná, ze fuañitte thaimor mazé sókor faní felaile Allaye maf goríbo hoiyé de bonda. Bonda ibá gúm kella eto lamba ói giyói, bonda ettor boro naforman bonda, ibá gúmot tákonottún aró ibáre seton gorí donnan beci behétor óibo. Ettor gunágar bonda ibá Allattún saibar cómor mazé foñs foñs gúm zadde, fojoror nomaz foijjonto foribólla cúzuk no fa. Endilla naforman bondare gúm báñgi dibolla bóli Allaye añáre takot foida gorí diyé. E hotálla aññí endilla naforman bonda ókkolore gúmot táito no di, gúm báñgiyore Allar mikká mutuwajjo goráibar niyote fuañitte uçíyore aññí kuñire gau gau gorí. Só mere muhtaram dustó buzurgó, uggwá kuñire foijjonto ummotolla, Rosulor ummotolla etó dordo, etó maya muhabbot, dine dinbór guná goríyore fori táikke bisánar mazé, raite raitbór gúm zadde, fuañitte uçíyore maf no saádde tolla, kuttaye gau gau goríyore gúmottú tulí diyore, bonda ibáre Allar mikká át thanaibolla cesta goré, subhanallah. Otoco aññí imam sáb, hótib sáb, muazzin sáb, mastor sáb, endilla daktor sáb, endilla injiniyar sáb, namaz foitto aiyé de, tobligi sáñti, namaz foitto aiyé de, añár góror dháke uggwá manúic cúdu mattor endilla gorí uggwá thukka dile, dorozar mazé thukka dile, uggwá zoban dara awaz dile, sáte sáte manúic íba tham far. Íba tham no faile íbar bou tham far. Aziya no aile, hailla no aile, foccú din no aile, sáptar mazé ebbar óile namaz foitto no aito íba. Kintu hondilla bohíl manúic, konjus manúic. Góror dhákottú namaz foitto aiyér goi, uggwá kuñir óiba aziya fuañitte uçí maincóre tahajjud namaz foribólla dhahái dit fare. Aññí insán ónor fore, acroful mokhlukat ónor foreyó, aññí bondare dhákottún abiccar mazé mosóidor mazé namaz foribólla dhakibólla razi nái. Tóile buzá zadde, kuñirottú zeddúr akol asé, zeddúr dordo muhabbot asé, eddúr muhabbot aññí eto dami mokhlukat ónor fore añár matát nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore dusára nombor sualor juab dedde, fokirore hoódde kuttaye, aññí uá zagar mazé kella fesraf gorí di de, uá gasor mazé, dhewalor mazé kella fesraf gorí di de, hoit fare no bonda. الأرض طهور, zomin ziyán asé yíanoré Allah taala fak banai diyé, fobitro banai diyé, foriskar banai diyé. Honó manúic zodi zalot zadde óile, alot zadde óile, gudat zadde óile, honó manúic zodi farat zadde óile, zumot zadde óile, ze honó zagat zouk na keno, manúic íballa zominoré fak banai diyé, alhamdulillah. Mosóit tuwa no foribó, Eçe zodi mosóit no táke de óile, mosóitor mazé aite aite íbar cómoi nosto ói zaiboi, nomazor wokto neeli zaiboi de endilla de óile, Allah hoódde zomin ziyán asé yían añí ummote Muhammadiyalla zomin yíanore fak banai di, ziyór mazé giyé, yían mazé ozu banaiyóre, faní no táke de óile, toyammum goríyóre, zominor mazé nomaz foribálla zominore foriskar banai di. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, kuñire juab dedde fokirore, añí zominor mazé kiyólla fesram no gorí de hoit faro né? Ei zominor mazé aziya no óile, háilla no óile, foccú din no óile, toccú din no óile, ek din na ek din Allar hono bonda zomin yíanor mazé sójida dit fare. Añí kuttái zodi zomin yíanor mazé nafak fanir fúça zodi felai de óile, ó Allar bonda, nekkar bondar kuwal yíane Allare sójida goríbar cómot, añí kuttar fesraforore zodi sójida dedde óile, añí kuttaye nomazi íbar kuwalore behetarami goijjí, íbar no óibo na. Etolla manúic ókkole ze zagar mazé sójida no de, gasor mazé sójida no de, dewalor mazé sójida no de, berar mazé sójida no de, ze zagar mazé musolmanor kuwal bebohár no goré, zaga yíanor mazé añí fesraf gorí, ze zagar mazé nomaz foré, zaga yíanor mazé añí kuttaye fesraf no gorí, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, añí de one kuttar moto, kuttattún zendilla zominor muhabbot, bonda ólor muhabbot, Allaye foriskar banai de yíanore foriskar rakonor muhabbot asé. Añí de one acroful mokhlukat ónor foriyó zomin ziyán asé yíanore foriskaror muhabbot kolbot nái. Kene buzibá? Sairó attugor mazkáne mosóit foijjé, engori musolliyane keram ókkole dhoóñr dhoóñr awaz di di tará góror mazé fot dóri sar, hañdi rañdi sar. Tuáñra góror fesafor naligán meherabor dhákottún ekká sorai doona. Tuáñra góror leftinor ganawa ekká meherabor sámnettú ekká sorai doona. Tuáñra beggúnor hosarar nala ziyán asé, mosjidor dhákottún ekká sorai doona. Mosjidor ar dhákottu lizai do, meherabor dhákottún ekká sorai doona. Engori hoódde, tarforeyó fesrafor nali, fekhanar nali, gusolhanar nali, mosjidor sámnettún bonda soraibólla razi no. Mere muhtaram dustó buzurgó, kuñirottú zominore foriskar rakonor ummot ókkole, bonda ókkole ebadot goríbolla eto muhabbot asé. Añí de one ze zagar mazé sójida di, ze mosjidor mazé aiyóre nomaz fori, mosjid yíanor mikká fesrafor nali dite añí de onottún didabód no. Etolla hoódde, añí de onor kolbor bútore kuñirottú zeddún dórmor muhabbot asé, eddún nái. Kutta hoódde, etolla añí uá zagar mazé fesraf gorí, fuainna zagar mazé fesraf no gorí. Bonda ólor sójidar zaga yían ki táke fán? Fak táke fán. Mere muhtaram dustó buzurgó, tesara nombor sualor juab dedde ki hoit faron né? Ó musolmanor maiyafua morotfua, musolmanor maiyafua morotfua, kuttaye endilla fokirore juab dedde, fokir dekíle kiyólla gák guwai de hoit faron né, thukai dekíle kiyólla gák guwai de hoit faron né? Allah Kuranor mazé formadde, "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cóbe borat añí de onottún soli giyói, cóbe kodorolla intezar gorír. Ai Allah, cóbe kodor zodi faidde óile, cóbe kodoror din ekká beci hanna haçi goijjum. Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cóbe borat faileyó, cóbe kodor faileyó, Romzanor foila dinottú loiyóre 30 din foijjonto faileyó, ze Romzan somporke Allar nobi hádisor modde formar, "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Ó fordanocin maa boinain, ze Romzan somporke fozilot boyan goitto ze Allar nobi sóiyi hádisor modde ki hoódde hoit faro né? Ze musolmanor maiyafua morotfua Romodonor ruza rakíbo, tarabir nomaz foribó, sóabor acai Allah taala manúic íbar gorí felaiyé de gunáre maf gorí dibó, alhamdulillah. Endilla fozilot wala Romzan faileyó, fozilot wala Cóbe Kodor, Cóbe Borat faileyó, Allar nobi formadde, hoyek kisimma maincór guná maf no goríbo, ér bútore ek kisimma manúicor nam mucrik. Zará cirik guná goríbo, Allah taala cirik guná goré de ítara zodi intu firi no aiyé de óile, bonda íbar gunáre yó Allaye Cóbe Kodor, Cóbe Borat, dui idor dui rait, boro boro rait, dui idor dui din, boro boro din, inor din foijjonto bonda íbare maf no goríbo, nauzubillah. Kuttaye juab de de fokirore, "Ó fokir, اليد العليا خير من اليد السفلى." Nisor átottún aró uoror át ziyán asé, yían óile beci behétor. Doiya boniba, loiya no boniba, fokir no boniba. Tuáñttún asé nái, tákileyó no tákileyó, maincór dorbaror mazé át no taniba, maincór hañsé no saiba. Allah hoódde, bonda, tottú ki jinisor obab óiye de? Tottú foicá nái diri, taka nái diri, ki nái diri, tottú ki lagedde? استعينوا بالصبر والصلاة. Tui fañs wokto nomaz for, toré añí ekkán endilla torika dahái dir, ze torika loi fañs wokto nomaz foros de óile, nomaz foille Allaye dibo hoiyé, en hoiyóre odorjo no óibi. Endilla mayus no óibi, hotasha no óibi, sobor goribi. Allaye dibo hoiyé de yían háñsa hotá, en hoi sobor goribi. Añí Allah tottú za za lage beggúnor bebosta goijjum, alhamdulillah. Fokir ókkole íbattú lak lak tiañ zoma tákonor foreyó, kuti kuti tiañ zoma óileyó, benkor mazé lak lak tiañ zoma óileyó, bafdada dinna feca ziyán át tani taniyóre maincór dorbarottún kúñze, manúic íba át yían honódin bondo gorí no fare. Fokirore juab de de, fokir, tottú 24 gónta cirik gunar mazé camel tákos, tottú tiañ tákileyó, foicá tákileyó, tui hát tana bondo no goros. Goto hoyek bosór age Koksbazar Bodor Mokka Mosjid hoiyóre ekkán nam fuinno no hoó zani. Bormar mazé Fór Moloi sáb rahmatulláhi alaihir modorasar mazé zendilla somosto musolman kafer ókkol, din boddin ókkol, beggúne zendilla dan boksor mazé dan gore, tiañ golai de, foicá golai de, endilla dhoilla bodhoilla jinis loire sohojogita gore. Bangladecor ekkán endilla mosjidor nam óilde Bodor Mokka Mosjid. E Koksbazar Bodor Mokka Mosjidor mazé manúic ókkole lak lak tiañ dhukai de, cóto cóto manúic ókkol, házar házar manúic ókkol nomaz fore. Eçe nomazor baire idún fokir táke, idún miskin ókkol táke. Fokir ókkole nomaz no fore, nomaz foredde óile manúic íba maincóttun tiañ loite deri ói zaiboi. Endilla laçi hañdot loi, laçi átot loi, buska átot loi, edde áttu maiyafuain ar edde áttu morotfuain, lamba cóto cóto maiyafuain morotfuain át tane de. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Bodor Mokka Mosjidor samne uggwá fokir mara giyé. Fokir mara zonor fore fokir íbar zeéñtte benkor ekaunt sek gora giyé, íbar benkor ekauntor mazé bóle 50 lokkó tiañ faiyé, subhanallah. Ho lokkó? 50 lokkó tiañ íbar ekauntor mazé, benkor mazé zoma tákonor foreyó fokir íbar laçi no sarer, toila no sarer. 1 tiañ, 2 tiañ, 3 tiañ, 4 tiañ, 10 tiañ, 15 tiañ, 20 tiañ, Allah mosjidor dorbar no sarer, manúic íba át tanedde át yíanoré bondo no gorer. Mere muhtaram dustó buzurgó, zibáttun ek bela háiyore ar ek bela háibolla tákibo, bonda íba zodi manúicor dorbaror mazé hát tainne de óile, bonda íba cirik guná goijjé, nauzubillah. Hábonor malik Allah, maronor malik Allah, waic rakonor malik Allah, biyaraimma goronor malik Allah, aramiyot hásil gorai donor malik Allah. Hábonor malik zodi Allah de óile, añí edde onottún zodi áto táke de óile, théngo táke de óile, breine táke de óile, akole táke de óile, manúicor góre góre mozuri goille, hompokké dine 500 tiañ hamai faijjum né náki no faijjum? Fokir ókkole yián rasta ze nizor háte hamai goron nan somosto nobi ókkolor sunnot. Somosto nobi ókkole nizor hátor hamai nize goríyore háito. Hozorot Adom alaihissalatu wassalam nizor háte nize hamai goríyore solito. Ibattún beggín tara no foriyó, iba nizor háte hamai no goré. Ibattún nicá dóri giyói, maincór dorbaror mazé attána nicá dóri giyói. Kuñire fokirore juab de dó, fokir, ziba miskin fokir kissú nai. Manúic ólor dorbare dorbare hát tane, ibattún góror mazé dhul furaiya, balti furaiya tákonor foriyó, banda iba bandar hañsé hát tane de yián ekkán cirik guná goré. Añí kuttaye banda, ze Allaye banda ibare banaiye, ze Allaye banda ibare hoto hosto goríyore mati diyore sristi goijje, sára duniyar manúic ókkolore foida goijje, ze Allaye foida goijje, Allah ibattún no magiyore, duniyar manúicor dorbaror mazé magiyore cirik guná goré de etolla, añí kuttaye dekíle mucrik ibare gagguwai de. Añí kuttar sókor samne ei cirik guná goré de banda iba muúntu foille, añí kuttattún bordasto no óiye. Añí kuttaye malike añáre hána dileyó no dileyó malikor dorbar sári no zai hoi. Ze kuttaye Arkanor zomin zette manúic ól felai felai aiyér goi. Kuttaye malikor muhábbot keéngorí deháiye hoit faro né? Kafere duñraileyó, mucrik ókkole, munafek ókkole duñraileyó, kuttare kessú háibolla dileyó no dileyó, malikor dorbar no sáre. Bohú manúic ókkolor kutta Arkanor hál foijjonto, Bangladecor border foijjonto aiccé né náki no aiyé? Kuttattú en ekkán malikor muhábbot asé, malike kuttolla hono alada góror bebosta no goré, alada bisánar bebosta no goré, cítkailla alada fucákor bebosta no goré, cítkailla alada arailor bebosta no goré. Tarforeyó kutta iba malikor honodin, honodin naformani no goré. Kuttalla hono hánar siriyal nai. Góror mazé ekdin kesa moric, arekdin fuana moric, ekdin kurar gusto, arekdin mucor gusto, arekdin gorur gusto. Madrasar talebe elomorolla ekdin gusto, arekdin dim, arekdin dail, arekdin fuana mas. Manúic ólolla góror mazé hánar talika asé né náki nai? Kintu kutta iba góror mazé kutta iballa no hono fuana masor aitem asé, no hono gustor aitem asé. Bandaye háonor fore, malike háonor fore kissú táke de óile inor mazé faní dháli diyóre kuttar háiddor bebosta goré. Tarforeyó kuttaye malikor honodin gulami sári no de. Mere muhtaram dustó buzurgó, kuttattú hoddúr akol asé só, ze Allaye, ze malike bandare banaiye, banda iba Allah malikor rasta sári bandar mikká kene át tane, tóile buza zadde banda iba cirik guná goré. E hotálla cirik guná goré de ibare añí kuttattún deito mon no hoó de etolla dekíle gagguan mari, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí eddonottún kuttar moto foijjonto akol nai, kene buziba? Onor góror dhehe manúic ól naformani goredde, najaiz torika loire solafira goredde, harami thiañ di inkam goríyore solafira goredde, onottún takot tákonor foriyó, cókti tákonor foriyó, nizor sóke sai táikko de, otóba neta keta óile, tuáñre zodi gúc dedde óile, cúd dedde óile, tuáñre kessú borat dedde óile, tuáñttú takot tákonor foriyó, tuáñr zobanore cúp raikko de. Allar nobi añí eddoner endilla obibabok ókkolore Allar nobi bóle doyus hoiyóre fotowa diye, nauzubillah. الديوث لا يدخل الجنة. Ó musolmanor maa boinain, zattú maiyafua asé, zattú morotfua asé, añí eddoner fuain aindóre zodi najaiz torika loi sola, najaiz horkot loi sola zodi bondo gorí no fari de óile, ó maa, ó baf, tuáñra dini zonore kiyamotor maçor din doyus ólor hátaror mazé tiya goraibo. Somazor manúic ókkole góror dhehe maiyafua beforda loi soledde yián dekér, cúddor zerfua beforda loi soledde yián dahá zar, cúddor morotfua beforda loi soledde yián dahá zar, cúddor góror dhehe baini baina beforda loi soledde dahá zar, morotfuainde kiristanor sul haça diyóre soledde dahá zar, maiyafuainde kiristanor tolika loiyóre soledde dahá zar, maiyafuainde mobail sai, mobailottún sai sai loi, mobailottún fung sai sai torika ektiyar goredde dahá zar. Nizor somazor mazé nizottún komota tákonor foriyó, cókti tákonor foriyó, ó, ze murubbi óle, ze maye, ze bafe bañdá no de, Allah endilla murubbi ól beggúnore doyus ólor hátar mazé nam leká dibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor górot dahé, añí edde onor górot dahé, hottottor cirik guná goredde manúic asé, hoit faro né? Hottottor guná goredde maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol asé, hoit faro né? Kintu añáttun gairot nai de tolla, nizor sóke sait faijjí. Kuttattún hondilla gairot asé só, banda ibá hoikkattú hoikka cirik gunar mazé camil óiye de, kuttar dile bordac no óiye de tolla, kuttaye dekíle gau gau goríyore manúic ibáre hoctó de. Ar añí edde one eto cókticali ónor foriyó, takot tákonor foriyó, naformani goredde sóke sai tákit farir, kintu naformani bondo goríbolla ek fúço edde cámnor mikká uggúa kodom maridde dehá no za. Te endilla kodom no maridde óile, guná goróya guná gorér, madarasa foróya madarasa forar, tobolik goróya tobolik gorér, Arkanor mujahid ókkol ostor dóri, ostor dóri boi táikke de óile, beggúnor sabi zodi kempot de óile, sabi zar átot asé, te zodi guná ze zeilla goríbo gorók, añí sai táikkum, zará zeikká ham goríbo gorók, sai táikkum, en hoódde óile, sabi ólar zobanottú zodi endilla hotá bair ódde óile, Allaye Arkanor musolman ókkolor honodin kamiyabi goríbo de? Honodin kamiyabi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cámne Romzan aiyér foror gai. Romodánul Mubarok ummote Muhammadiyalla bout boro tuhfa, bout boro hadiya. Romodánul Mubarok cámne aiyér foror gai, yián bout boro hadiya, bout boro tuhfa. Mone gorá foribó de zibonor céc Romzan. Zibonor céc Romzan, Allah. Guná goitté, goitté, goitté Arkanor zomin hára goijjé Allaye. Eçé zendilla gunar mazé camil óil, e guná zodi e Romzanor mazé foriskar gorí no faridde óile, Allaye añí edde onor háir hoóikka leikké, kodom hoóikka leikké, muk hoóikka di táikke Allah zane. Hodunore zominot gólai di, sóhi torikale zará goré deri niziya, sóhi torikale zará moidanot laimmé, jihador moidanot lamai di, ar hodunore tobligor moidanot lamai di, ar hodunore moloi ólore madarasar moidanot lamai di, ar añáre eçé mazkánor bútore goli goli, goli goli, goli maiyafuaindóre loire áñçir, bek hañdót loile duñrir, maiyafuare fuañijja loi, maiyafua morotfua zur fothu mari mari áñçir, zuror kodome kodome áñçir, maiyafua morotfua dine din bór 24 gónta hotá hoóar mazé, góror mazé fuain de ruza no rakér, morotfua dhoóñr goi ruza no rakér, maiyafua dhoóñr goi ruza no rakér. Mani duniyar sára, sára guná ziín asé, ze guná kiristan ókkolor bútore dó nái, endilla gunar mazé camil ói boi tákidde óile, Arkanor zomin intú e bosór no, aidde bosór no, er fore bosór no, er fore bosór no, sámne aró 30 bosór foijjonto Arkanor zominor malik bonanor honó takot suzuk dehá no za. Hálot faldha foribó. Hálot faldhaibolla cómoi sob cómoi no mile, atikká mile de. Sob cómoi ufahár ín no mile. Atikká cómoi mile de, cómoi ínore kodor gorá fore. Mobailor mazé MB bore de, ek mac olla. Ek mac foijjonto solibo, ek mac céc ói zaile tui háileyo no háileyo, bebohár goilleyo no goilleyo, tuáñr MB ínor ki zaiboi? Miyad zaiboi. Sorkare aijó e durot raikkiya. Bangladecor manúic ókkole yíanor somporke obizuk dile din naiya. Añár tiañ diyére añí MB kinní. Abar eçé miyad ká óito? Añí zetodin no hái, etodin foijjonto añár mobailot táa foribó. Eén horí uggúa obizuk tullíl, kintu yían aijó ki no goré, karjokor no goré. Kintu ehóno foijjonto yían asé, MB-r uggúa miyad asé, miyad céc óile tui háileyo no háileyo zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkololla Allah taala ek mac uggúa miyadi ekkán ufahár fathai. Yíanor nam óilde Romodon. Yíanor nam óilde ki ze? Romodon. Hattú ki gorá forer? Hattú decor muhábbot asé, hattú decor bálobaca asé, hattú Arkanor mujahid ókkolor bálobaca asé, hattú befordogi bondo goronor arzu tomanna asé. E Romzan mac yíanot zodi añára kuththai loi no faridde óile, dekíba de ki aró ek bosór no, 30 bosór foijjonto Arkanor batac uddú faito no diba Allah, batac, batac. Mere muhtaram dustó buzurgó, hás gorí Arkanor zominor modde ze somosto ma boináin ókkol ehóno foijjonto cómoi haçar zominor modde, Hás gorí Arkanor mujahid ókkol zará sóhi torika loi laimmé, lamibólla sar, sóhi torika loi siyasot gorér, itarar hátor zodi añára cókticali no gorí de óile, Kiristan ókkolor kodom musi gorí gorí sára zibon Bangladecór zominor mazé matáre nisu gorí dóri zurat táki faribá, honódin Arkanor zominor malik boni no faribá, honódin boni no faribá. Mere muhtaram dustó buzurgó, Filistinor musolman kafer ókkolor gulamiyoti gorá sári diyé. Afganistanor musolman kaferor gulami sári di. Suriyar musolman kaferor gulami sári di. Kacmiror musolman kaferor gulami sári di. Allaye beggúnore ekka ekka fotá, cánti nazel gorí dahár né náki no dahár ze? Ar bad baki 1%, 2% zun asé, dekíba dekí Allah taala cómoi aiyé dibar mazé musolmanor takotore endilla barái dibo. Allaye fura Esiya mohadecor bútore, hás gorí ore Filistin, Kacmir, Afganistan, Suriya, ekebare fura musolmanor dohólot aiyóre, kafer ókkolore Allah taala musolmanor hátor mazé zimmi banaiyóre, Allah bosobas goríbolla toufik dan goríbo, incaallah. Kintu Arkanor musolman estesna. Arkanor musolmanore endilla zominor malik banai dibo de yián añárattú dahá no zar, cópno to no dekír añára. Kiyá? Mere muhtaram dustó buzurgó, Afganistanor mujahid ól zominor mazé, maçe moidanor mazé, háito faileyó, no faileyó, faharor tulla tuliyó, faharor bútore óliyó, fattoror gunsir bútore óliyó, fattoror garar bútore óliyó, tará somosto háraf hazottú nizore nize basai raikké, zenar gunáttú nizore nize basai raikké, sudor gunáttun, yabar bebsar gunáttun. Mere muhtaram dustó buzurgó, Afganistanor zomin hodiyan hondilla dami zomin hoit faróne? Afganistanor zomin yiánor mazé sára duniyar mazé zedún dami dami jinis ókkol asé, zafaran hoóde jinis ín ó Afganistanor zominor mazé foida. Duniyar mazé zeto dhoilla dami dami jinis ókkol ó beggún Afganistanor zominottún foida. Abar Afganistanor zominor mazé en kessú jinis ó asé, ze jinisor nam nicá, zinottú nicá foida goré, nicá sristi ó. Ei jinis ín ó Afganistanor zominottún foida. Mere muhtaram dustó buzurgó, Afganistanor musolman emon bábe jihador moidanot laimmé, ze jinisor mazé, ze jinisottún mod utfadito, ze jinis loiyóre maincé mod bana, nicá bana, ín tarar sairó dhahottún beraiyá suraiyá ónor foriyó Afganistanor musolman ókkole endilla zominor malik bononor foriyó somosto gazar adda, nisar adda, ín beggúnottún basi tákonor harone begana maiyafuainde muk dahái daháiyóre zominor mazé añça zeéñtte bondo goijjé. Allah taala Afganistanor musolman ókkolore zominor malik banai diyé, alhamdulillah. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Romadonul Mubarakor mazé ruza rakíle manúcor gunáre maf gorí dibo hoiyé. Romadonul Mubarakor mazé tarabir nomaz foille maincór guná maf gorí dibo hoiyé Allah taala. Kintu añí e dóronor ruzaye zodi rakí de óile, ceharaye zodi maincóre dahái de óile, jihador moidanor mazé sasare, báiyore, báifotor golai di, bútore bútore jihadore komzur gorí fela de, mujahid ókkolor cóktire komzur banai de, de endilla amol zodi añí e dóronor bútore táke de óile, mujahid ókkolore yó kamiyab no goríbo, añí e dóronor ruza rakí de ruzare yó Allaye kamiyabir dorojat no loi zaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, ruza rakíle maincór guná maf gorí de buli hoór, tarabir nomaz foille maincór gunáre maf gorí de buli hoór. Kintu añárar somazor mazé endilla kissú manúic ól dahá za, Romadonor cúru óite loiyóre céc foijjonto, uggúa ruza foijjonto bad no de, kintu ibá somazor basa cútkur. Asé né náki nái? Romadonul Mubarakor Romadonor cúru óite loi céc foijjonto uggúa ruza yó bad no de, kintu manúic ibá haramkór. ókkol. Romzanor cúru óite loi céc foijjonto uggwá ruza bad no de. Kintu manúic íba zenakur. Romzanor ruzar cúru óite loi céc foijjonto uggwá ruza bad no de. Kintu manúic íba cúdkur, modkur, yabakur, yaba bebsayi. Manúic íba manúicore zulum goróya. Manúic íba nizor maa bafore hoctó doya. Kintu manúic íba Romzanor ruza cúru óite loire céc foijjonto honodin no zare. Hode buzí no fari, eto ruzadar ónor foriyó kiyólla íbattú endilla guná inor mazé íbattún théng dito mone hoó, guná kiyólla sador, otoco guná maf gorí dibo buli hoódde na, yá aró gunár rasta bicí gede hádar ruza rakíyonor fore. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Allama Ashraf Ali Thanvi rahimahullahu taala alaih, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." E ayator tofsir goitto zaire, boro boro mufassirine keram ókkole tofsir goredde, ó fordanocin maa boináin ól, nomaz foille maincé gunár hazottún basai raké buli hoór, nomaz foille somosto háraf hazottún basai raké buli hoór. Kintu omuk bekti nomaz ó fore, kintu suri ó ká gore, nomaz ó fore, dhahañti ó ká gore. Allama Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaih formar, Allar nobiye ze sualor juab diye, sóiyi hadisor modde sualor juab anani hoódde, manúic íba hoito nomaz sáribo, hoito suri sáribo. Kisudin fore nomaze manúic íbare suri sári diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó suri goredde manúic ól, nomaz foronor fore suri goror, nomaz foronor fore yó dhahañti goror, nomaz foronor fore yó maincóre zulumi goredde musolmanor maiyafua morotfua. Tui monot rakíbi, tui nomazore Allar nobi ze, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Allar nobi zeéngorí nomaz foijjé, endilla gorí nomaz foitto hoiyé dé. Tui bondaye nomaz endilla gorí no foredde tolla tore dhoóñr dhoóñr hárafor hazottú no basar. Yá yó, añí dóne sáhabaye keram ókkole zeéngorí ruza raikké, Allar nobi zendilla gorí ruza raikké, añí dóne zodi endilla gorí ruza rakí dé, somosto gunár hazottún Allah hefazot formaibo. Endilla gorí ruza no rakí dé tolla Allah taala onore ruzar dino dhoóñr dhoóñr mobail saibar suzuk milai der. Allah onore fordanocin maa boináin ókkolore ruza rakónor foriyó kissú kissú maiyafuain morotfuain asé dé, Romodonul Mubarakor mazé screen touch mobail kúliyóre Hindi film saá, keén no saá? En morotfuain asé, ruza rakónor fore duanor kúnat boi boire hendel kélar, duanor mazé boi boire ludu kélar, duanor mazé boi boire cúllo gori kélar, duanor mazé boi boire tas kélar, duanor mazé boi boire Free Fire kélar, duanor mazé boi boire online or mazé lottery mara cíker. Mere muhtaram dustó buzurgó, keéne farir, keéne farir, kiyólla hoit faróne? Añí dóne ze ruza raikki, ruza íba hoito fári zargói, hoito ruza íba hoó zargói. Ruza íba añí dóne Allar nobi rakíto hoiyé dé endilla gorí rakí no farir dé tolla, añí dónore ruza íbaye gunár hazottú no basá. Tóile ruza rakónor fore ze jiníce ruzare fári fela, nosto gorí fela, endilla jinícottú basi táke dé óile ruza íbaye manúic íbar zindigir somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, mujahéd ókkolore rastar mazé nakamiyabi gorónor torika, mujahéd ókkolore rastar mazé, jihador moidanor mazé takothín banai felonor rasta, mujahéd ókkolore rastar mazé tarar kolbor mazé sinta fikir golai donor rasta ki hoit faróne? Ó fordanocin maa boináin ól, ziba Allar rastar mazé toluwar dóijje, hátiyar dóijje, ziba Allar rastar mazé jane male Allar rastar mazé mehénnot goríbolla neeli giyói, tui tar fuaindor mikká háraf nozor sódde tolla, mujahéd ziba asé, íbar kolbor mazé ekkán sinta lahek ói giyói. Ó fordanocin maa boináin ól, ruza rakónor fore begana maiyafuaindor mikká saidde tolla, maiyafuain fuainde begana furucor mikká saádde tolla, ruzaye aññí eddonoré haz noder, ruzar harone aññí eddone kamiyab noó. Aññí eddone zodi ruza rakónor fore ze somosto jinise ruzare komzur banai fela, ze somosto jinise ruzare fatala banai fela, ze somosto jinise ruzare façai fela, endilla jinisottu zodi aññí eddone basi no táki de óile, ruza íbaye añáre mozbuti no banaibo, ruza íbaye aññí eddonore gunar hazottu no basaibo. Etolla Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrot Umar ibnul Khattab rodiyallahu taala anhu boyan gorer, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu boyan gorer, "الصيام جنة ما لم يخرقها." Romzanor ruza rakíyore nizor gunare foriskar banaibolla sai, nizor zobanore foriskar banaibolla sai, nizor córilore fak fobitro banaibolla sai. Kintu hon ruzaye aññí eddonore cóitanor dukattún basaibo de hoit farone? Hon ruzaye aññí eddonore cóitanor tirottún basaibo de hoit farone? Hon ruzaye aññí eddonore zenar gunattú basaibo de hoit farone? Hondilla ruzaye aññí eddonolla somosto gunar hazottún mukabela goríbolla takot foida goríbo de hoit farone? ما لم يخرقها. Ze ruza no façe, ze ruza hó no za, ze ruzar mazé dak no lage, ze ruzar mazé zenar guna camil no, ze ruzar mazé cudor guna camil no, ze ruzar mazé gucor guna camil no, ze ruzar mazé gibotor guna camil no, ze ruzar mazé sokor zena camil no, ze ruzar mazé hátor zena camil no, ze ruzar mazé brainor guna camil no, ze ruzar mazé thengor zena, thenor guna camil no. Aññí eddone ruza rakí de, ruzare zodi e zatiyo somosto gunattún basai rakí fari de óile, جنة. Ruza íba manúicolla cóitanor somosto hazolla, somosto hazottún basibólla ekkán dhal banai dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ókkol, aññí eddone ruza rakír, morotfuainde ruza raké, kintu morotfuaindor ruza yián maiyafuaindottún báñgi dibálla bicí deri no lage. Ó fordanocin maa boináin ókkol, ó maa, Allaye toré Arkanor zominot tákite endilla izzot wala banai dil. Ze izzotor harone sára duniyar musolman ókkole tolla dua goijjé. Ai Allah, beforda sára, forda sára, fordar sáte soledde maiyafuain tuaito saile Allah, Arkanor musolman sára pitibir hono zominor mazé forda wala maiyafuain nai. En hoiyóre sára duniyar musolman ókkole dua goijjíl de maa. Ó maa, tui rastar mazé muk erai diyóre añçonor harone, tui rastar mazé tor dorozar fordar hoór algai donor harone, morotfua uggúa tor góror dhákettún añçi zargói de. Tui maiyafua góror mazé, háçor mazé, bisánar mazé lamba ói neçi táikkos de, forda sorai mottor tui maiyafuar córil dahá zar né náki no zar? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman, musolmanor maiyafuain fosite fosite hondilla foicce de hoit farone? Online or mazé, Facebook or mazé, Facebook live sári diyóre, maiyafuainde morotfuainde loiyóre miça miça hotá hoór né náki no hoór? Arkanor musolman to endilla fosa no accíl, maiyafuainde endilla beforda no accíl. Maiyafuainde Facebook or mazé, online or mazé, endilla press or mazé, mobile or mazé endilla nizor sóbi sári di diyóre, Bangladecor háraf háraf maiyafuainde, Kiristani maiyafuainde zendilla mobile or mazé nizor najayez horkot zendilla zaher gorer, Arkanor musolmanor bútore to endilla no accíl. Goto 1 bosór, 2 bosóror bútore bútore añárar maa boináin ókkol endilla gorí beforda gí boniyóre live or mazé hotá hoór. Uggúa maiyafuar céharar harone házar házar maa boináin ókkole Facebook or mazé ol diyóre, sap diyóre, nokor matainna sibi diyóre, love leki der, ibare háraf háraf hotá ókkol leki der, lekedde leker, maiyafua ibar endilla céhara ziyán asé yián házar házar morotfuainde deker né náki no deker? Morotfuainde Arkanor musolmanor maiyafuar céhara sai sai, Arkanor musolmanor maiyafuaindor zobanor hotá mobailor mazé fúni fúni, zamai edde bout dormiyanor mazé, zamai Malaysia, Dubai, America, Western, Japan, zamai ek ek zagar mazé, ek ek decor mazé asé. Zamaille mobailor mazé hotá hoi do, begana mari fua, begana maiya fua, begana nari, tui zamaille hotá hoi de, bondú loi hotá hoiyós de, tui mone goros de hotá ín honokiyé no zane, honokiyé no fúne. Zara Facebook bair goijjé, zara Messenger banaiye, zara WhatsApp banaiye, zara Imo toiyar goijjé, Imo banaiye, ítara beggúnor hátor mazé endilla ekkán torika asé. Hon manúic hotunor mazé hondilla hotá hoiye, háraf hotá hoiye de óile songe songe tara yíanore haçi loi félai fare. Maiyafua mobailor mazé bidiyo banaiyóre morotfuare fathaiye, bidecor mazé, Japanor mazé, Saudi Arabor mazé, Ingilic decor mazé, Amerikar decor mazé zamai bosobas gore de, zamaittún boulla fet fure de, bou, tui ekkán sóbi banaiyóre lenda funa gorí, sóbigán ekkán mobailor mazé foóñsai de sána. WhatsApp company, Imo company, Facebook company, Messenger company zara asé, tara bidiyo yíanore tani loire onlainor mazé sári diyóre, sára duniyar manúic ókkolor samne Arkanor musolman ze foñsi giyói, yíanor ekkán dolil bana. Ó ma, fordanocin ma, tuáñre hondilla izzot wala, hondilla takot wala, hondilla cokticali, Allar nobi hadisor modde ki formaiye? Allar nobi hadisor modde formadde, "الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Ó fordanocin ma boináin ól, Allaye muhábbot gorí, Allar nobi muhábbot gorí tuáñre ki hoiye hoit faro né? Ó izzot wala ma, zibá fordar bútore tákor, tolla Allar nobi ki kúchabori diye de hoit faro né? Sára duniyar dami dami jinis beggún zodi ek fallaiye de, asman zomin, asman zominor bútore za kessú asé, beggún zodi ek fallattún de, tui uggúa maiyafua, nekkar maiyafuare zodi dusra fallattún de, Allah taala tui nekkar maiyafuar dusra fallare bari gorí dibo, alhamdulillah. Kintu añí edde one nizor izzotore, nizor sommanore endilla gorí fosai de félai, endilla gorí nosto gorí de félai. Uggúa maiyafuaye cóto cóto morotfuaindor ruza nosto gorer né náki no gorer? Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formar, "ليس الصيام من الأكل والشرب، إنما الصيام من اللغو والرفث." وفي رواية، "إنما الصيام من الكذب واللغو." Ó musolmanor maiyafua, morotfua, añí edde one ruza mani sára din no hái tákon, sára din, sára din sohobas gorónottún, milamisa gorónottún basi tákon, sára din faní no fiyonottún basi tákon. Añí edde one cúdu ruza mani yián mone gorí, asole ruza mani cúdu yián no. Añí edde one ruza rakónor fore zenar gunáttun basi tákon, cúdor gunáttun basi tákon, misá hotá hoónor gunáttun basi tákon, zoban dara zetún mazé zendilla mone hoó, endilla cobdo bair gorónottun basi tákonor nam óilde bóle ruza. Mere muhtaram dustó buzurgó, ruza rakónor fore yaba bebsa keén átot uçé? Ruza rakónor fore begana maiyafua bek hañdot loire keén rastar mazé zaibar cúru gorér? Ruza rakónor fore begana maiyafua beforda óire keén ar uggúa morotfua loire keén hotá hoibar cúru gorér? Ruzar mazé ruza rakónor fore, ruza rakónor fore añáttu ka ettottor gunar házor mazé cámil óibolla mone hoór. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, gunar házor mazé kiyólla cámil óite añáttun ocánti no lage de hoit faro né? Añí ruza rakónor fore ze harone ruza báñgi zagói, ze harone ruza fatol ói zagói, ze harone ruza hó zagói, inor amol añí edde onor kolbor bútore nai de tolla. Añí edde onottú endilla ruza rakónor fore háraf háraf zobanottún alfaz bair ó. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze ruzar somporko ruza rakíyore zodi hono manúic ebadot gore de óile, Allaye ruzadar ibár sefor mazé hondilla borkot raikké bóli hoit faro né? Mere muhtaram dustó buzurgó, hono bonda zodi ruza rakónor fore foiror fanir mazé zodi endilla sef félai de óile, ek fúça sef félai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ek fúça sef félai diyanor binimoy foóiror mazé zedún mas asé, zedún januar ókkol asé, beggúnor ruhor bóle cánti nazil goré, alhamdulillah. Oinno din, oinno din zeddúr cánti lage, tattún aró dhabol gun beci cánti lage. Oinno din foóiror fanire moza no lagileyó, zedin óite loiyóre uggúa ruzadar bonda foóiror mazé tutu goliyóre sef félaibo, foóiror mas ziún asé beggúnolla faní iín bóle ziyata manúicolla corbot zendilla dami, yattún aró bóle beci dami corbot boni zagói, alhamdulillah. Endilla ruza iínore zodi aññí dóne beforda gorí goríyóre bair gorí zodi beforda óiyore rastar mazé áñçonor harone aññí dónor ruza ibá zodi fatol ói zargói de óile, ruza ibá zodi nosto ói zargói de óile, e ruzaye aññí dónore somosto háraf hazottún honodin no basaibo. Etolla ruza rakíyore misá hotá hoit farer, ruza rakí zenar ham gorit farer, ruza rakí tas kélait farer, ruza rakí mobailor mazé hendroid kélait farer, ruza rakí mobailor mazé cúllo guthi kélait farer, ruza rakí mobailor mazé sokka kéla, endilla guthi kélait farer. Ruza rakí maiyafua morotfua ek zagar mazé dola óit farer. Kiyá? Ruzar azmot, ruzar moksod ziyán asé na, aññí dónottú fót ói zargói de etolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu zominor mazé maiyafuainde befordogi soliyóre, muk kúla di soli, maiyafuainde bela zorurot zobanottú alfarot bair gorí somazor mazé beradde duñredde yíanolla cúdu somazore naborkot wala banaiyé de no. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye foroz gorí diyé de, ér bútore ekkán forozor nam óilde jihad. Ekkán forozor nam óilde ki de? كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Allaye aññí dónore kotol goragori goron, kital goron, kafer ókkol loi mukabela goron, jihad goron, kafer ókkololla buli toiyari lon, kafer ókkolor sáñte mukabela goron, kafer ókkolor sáñte hátore boriyóre zuan kirir moto gorí hotá hon. Allah pak Robbul Alamin thaim moto aññí dónore endilla jihador moidanor mazé toluwar loiyóre hátor mazé, toluwar hátor loiyóre neelonore Allaye dónore foroz gorí diyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, ek hátor mazé toluwar, ar ek hátor mazé Kurane Mojid. ایک ہاتھ میں تلوار میں، ایک ہاتھ میں قرآن، تم مرد مسلمان ہے، تم مرد مسلمان، ہم مرد مسلمان ہیں، ہم مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ Arkanor musolman, toluwar no tákileyo, ostro no tákileyo, jihador moidanor mazé za za zorurot lage, íno zodi no táke de óile, Arkanor musolmanor kolbor bútore zodi sairgúa sura zodi mukosto táke de óile, ze sairgúa sura nomaz foitto lagibo, ze sairgúa sura foroz nomaz foitto lagibo, sunnot nofol nomaz foitto lagibo, endilla sairgúa sura zodi sinar bútore táke de óile, sinar bútore átot loi zette misingar solaibo. Ai Allah, Arkanor zominor mazé nizor roktor fúça, roktor gam feçon sára Arkanor zomin no faiyo. Filistinor musolman nizor rokto felon sára zomin no fa. Afganistanor musolman nizor rokto felon sára zomin no fa. Suriyar musolman nizor rokto felon sára zomin no fa. Ai Allah, ze Arkanore felaiya giyói de 8 bosór foijjonto ói giyé Allah. Ai Allah, Arkanor zominor mazé théngan foijjonto dibar suzuk no fai Allah. Ai Allah, ai Allah, añár kolbor bútore 30 fara Kuran no táileyo Allah, cúdu matro sairgúa sura asé, cúdu sair kul asé. Tabbat yada óite loiyóre kul huwallah, kul auzu birabbil falak, kul auzu birabbin nas. E sairgúa sura bade sinar mazé ar sura nai. E Kuranor bodoulote, Kuranor uore thek lagaiyóre, hono musolmanor maiyafua, morotfua, zominor mazé zodi hátiyar dóijje de óile, ostro dóijje de óile, Allah hoibo de, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Ó bonda, tui Kuran sára toluwar dóille kamiyab no óibi. Kuranore dháñt rakíyore toluwar dóille kamiyab no óibi. Kuran sára mecingar sáraile kamiyab no óibi. Ze Kuran nomaz foribólla lagibo, ze Kuran imamoti goráite lagibo, ze Kuran hótibgiri goitté lagibo, ze Kuran waz mahfilor mazé lagibo, ze Kuran somazor mazé lagibo, ze Kuran dec solaibar mazé lagibo. Endilla Kuran sára zodi jihador moidanor mazé át tullós dóile kamiyab no óibi banda. Kuranor sairgúa sura zodi mukosto táke dóile, sair surar uore zette bót diyóre zette tui mecingar solabi. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Ó banda, sairgúa surar uore tawakkul gorí, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, ín bade ar tottú honó okkór nái. Duwa surar uore zette tawakkul gorí guli solabi. Allah bóle tor gulir matá kudurotor háte dóriyóre tui maijjós de uggúa, uggúar zagar mazé Allah taala házar házar guli sári dibo. Allahu Akbar. Mere muhtaram dustó buzurgó, tui maijjós de no óibo, وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Tui imanor takot loiyóre guli saijjós de tolla, tor uggúa gulir matá mazé añí Allaye házar házar gulir gula gulai diyé, subhanallah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman zodi Kuran sára boni zargói de óile, Kuran sára jihador moidanot zar de óile, honódin jihador moidanor mazé kamiyab no óibo. Arkanor musolman ókkol kamiyab óibolla arekkán rasta dahá zar. Yián óilde begana, beforda óiyore soledde maiyafuain ókkol zodi bondo gorí faron de óile, befordagiri zodi somazottún tuli felai faijjon de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, befordagiri ziyán asé yíanore emne emne bondo gora no za, thiañ diyore bondo gora no za, befordagi yían komota hárai bondo gora no za. Zara befordagi bondo goitto zaibo, tarattún mone mone touba gora foribo, Allah, ze somosto maiyafuaindóre añí befordattún basibolla hoi, fordar sáñte solibolla hoi, ai Allah, foila sáñtor mazé añár zerfua, añár bou beforda gorí soler de, meherbani gorí befordagi age añár góror mazé bondo gorí do. Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. Zodiyo mufassirine keram ókkole binno binno tofsir goijjé, zorurotolla ek dóronor tofsir endilla gora za. Ó bonda, wazor moidanor mazé ze tui manúic ólore befordattún basibolla hoór, ó bonda, yaba bebsa bondo goríbolla ze tui bonda, estridor mazé boi boire, siyaror mazé boi boire tui dhoóñr dhoóñr awaz dito laiggós de bonda. Ó bonda, befordar sáñte no solibolla, fordar sáñte solibolla tui boyan dito laiggós. Ó hótib sáb huzur, ó imam sáb huzur, ó juma foraito laiggó de, namaz foraito laiggó de imam sáb, tui ze golare lamba lamba gorí boyan goitto laiggós, 7000 tiañ, 8000 tiañ fokétor bóri loiyóre waz céc gorí górot zaito laiggós, tui ze fordar waz hoi giyós, tui ze befordagi solonor mazé ki waid asé de yián boyan goijjós, kintu tor góror mazé tor bouwe befordagiri soler, tor bouwe befordar sáñte soler de yián tui honódin bondo gorí no faros. Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó hótib sáb, tor górore tui bondo no gorí ar zonore bondo goitto hoiyó, ziyán tor bútore nái yián tui ar zonore hoiyó. Hótib sáb, imam sáb, waiz sáb, entezar gor, kiyamotor maçor din Allaye tor galor mazé añddi bade gusto no rakíbo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí done zodi góror mazé befordagi bondo goitto sai, farar mazé befordar sáñte soler de ítarar harone maincór ruza nosto ór, maincór jihador moidanor mazé kamiyab no ór, mujahid ókkol nakamiyab ór, musolmanor ruza, ze ruza manúicore jonnot foijjonto loi zaibo, ze ruzar hadiya Allaye honó ferestar diyóre dibo de no, ze ruzar hadiya Allaye honíkkar átor mazé tuli dibo de no, ek ek amolnama, ek ek ebadotor hadiya Allah ek ek zon diyóre diya faibo. Kintu Allar nobi formadde, hadise kudusir modde asé, ki hoit farone, "الصوم لي وأنا أجزي به." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ruza hoóde íba manúic ókkole cúde añáre daháibolla raké, cúde aññí Allalla raké de. Ehótolla ruza íbar bodola, ruza íbar faida duniyar honó manúic di no. Aññí Allah nizor kudurotor háte bondar háte háte tuli diyum, hadiya, subhanallah. Endilla ruza foijjonto nosto gorédde añárar maa boinain ókkole befordagi solonor harone, beforda goríyore górottún bair ónor harone añárar decitta fuain ókkolor ruza nosto ói zargói, nomaz nosto ói zargói. Ó fordanocin maa boinain ókkol, añár góror mazé ziyán asé, aññí onoráre boyan gorí de, Allaré sakki gorí hoidde, Allaré kosom gorí hoidde, hé Allah, hé Allah, aññí ze fordar boyan gorí, añár góror maiyafua hondilla hoit farone, añár góror bou hondilla hoit farone, biya goríbar age ekkán sóbi saibólla bóliyore eto hosto goijjé de, ekkán sóbi tuliyore zamai zibá biya goríbo, íbare ekkán sóbi daháibolla bóliyore ekkán sóbi tuwai de, macke mac giyói de, maiyafuar ekkán sóbi honókiyóre tulito no de, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añárar fordanocin maa boinain ókkol zodi endilla Android set loiyóre, boro boro mobile screen set loiyóre, báiyor mobailor mazé sóbi tuledde, bafor mobailor sóbi tuledde. Ó fordanocin maa, tui ze mobailor mazé sóbi tullós de maa, tui zeéñtte net kúlibi, tui zeéñtte Imo salu goríbi, WhatsApp salu goríbi, tui zeéñtte Messenger salu goríbi, tui zeéñtte Facebook salu goríbi, tui zeéñtte Twitter salu goríbi, tui zeéñtte endilla TikTok salu goríbi, onlainor rasta kúlonor fore fore tui maiyafuar sóbi eraiya meraiya tui góror mazé honikka hoi no fare fán, mumar kemera di sóbi tullili, boinore diyore, mare diyore sóbi tullili, songe songe sóbi yián onlainot zaiyore foóñsagói. Ebar kisudin fore mobailor mazé fólana ruzar faida házar, ze maiyafuare honodin dahá no za, en forda ola maiyafua accíl, ze maiyafuare honodin manúic ókkole bele no deké, sade no deké, haijja maincé eto cesta goijjé de no deké, endilla maiyafuaindor sóbi ká iya onlainot dahá zar. Ó fordanocin maa boinain, ar hotodin foijjonto bekufai gorí tákiba? Ekká gorí salak boniyo na, dhoóñr mobailor mazé sóbi no tuliyo. Dhoóñr mobailor mazé sóbi tulile onor bafe data salu gorónor fore fore, MB salu gorónor fore fore, tuáñr sóbi yián Facebook ola, YouTube ola, Imo ola, WhatsApp ola, thainto saile fore fore, tuáñr sóbi yián tarar hañsé zaiyóre thaniyóre foóñsi zai fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó beforda ói solodde maiyafuain, Allar nobi onolla ki hádis formaiye hoit farone? Allar nobi formadde, Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Kullu ainin zaniya." Duniyar somosto sók bole zenaye zena gore de sók, fottí uggwá sóke zena gore, morotfuaindor sóke zena gore, maiyafuaindor sóke zena gore. Keéngori zena gore de hoit farone? "Wal mar'atu idha ista'tarat famarrat bil majlisi fahiya kaza wa kaza, yani zaniya." Ó musolmanor maiyafua, morotfua, tui mone gorós de burha gat diyóre bazaror mazé bazar kinto zodde, singkaror mazé soil suraito zodde, murgi suraito zodde, torkari suraito zodde, tui maiyafua cúdu burha gat di zodde yíanolla, tui maiyafuattún honó guná no óibo, tui maiyafuar mikká sair honó maincé guná hásil no goríbo mone gorós. Allar nobi formadde, honó maiyafua zodi górottún neelibar somot mazé kúcbu zatiyo jinis bebohár goijjé de óile, honó maiyafua górottún neelibar somot mazé sonu feodar zodi bebohár goijjé de óile, honó maiyafua górottún neelibar somot mazé cóupenne dholiyóre bair óiye de óile, honó maiyafua górottún neelibar somot mazé gas sónahar, meitta sónahar dholi bair óiye de óile, honó maiyafua górottún neelibar somot mazé kúcbu zatiyo jinis gaar mazé sen bebohár gorí neille de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ol, zattú zamai nái, zamaiye decóttun bidecóttun senor botol fathaiye, maiyafua górottún neelibar somot mazé bolor tole ókkole bazor bútore baire, burkar bútore baire, nazayez torikale endilla kúcbu zatiyo jinis bebohár goijjé. Zamaiye no fathaileyó bazarot zaiyóre senor botol aniyóre dhoiliyóre górottún bair óiye de maiyafua. Sára zibonolla mone rakíbi, إذا استعطرت فمرت بالمجلس, kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí zeéñtte tui sair muattú añçi zabi, tin muattú añçi zabi, duanor muúntu añçi zabi. Faijja maincé, duanor maincé tor kúcbu zodi faiyé de óile, فهي كذا وكذا، يعني زانية. Ó ma, tui zenar gunar mazé corom zaga, corom zaga no milonor foriyó, Allar nobi tui maiyafuare zena kuri maiyafua hoiyóre kiyólla lokob diyé? Tui zodi endilla kúcbu zatiyo jinis, kúcbu bebohár goron morotfuaindólla halal. Maiyafuainde cúdu zamair góror mazé zamaire deháibar niyote kúcbu jinis bebohár goron nan haram. Bar kule neelibar somot mazé ne bebohár goródde óile maiyafuaindólla kúcbu zatiyo senahar, sonu, paudar, altar kolu, zeto dhoilla jinis ókkol asé, bebohár gorí ar zone kúcbu fade endilla gorí zodi gaar mazé dholi neelle de óile, maiyafua íba bóle zena kuri maiyafua, nauzubillah. Keéne buzíba? Maiyafua íba zeéñtte kualor mazé ekkán macállah diya, incállah diya zeéñtte nekaf foriyóre bair óiye, manúic ókkole macállah yó fuañre hoibó, macállah, íbar sokor futuli keénilla cúndor. Yián fuañre no hoibó? Macállah, alhamdulillah, eén keén matá beriye banaiyé, maye eén keén cúndor gorí banaiyé diya. Macállah, e fuañre hoór, matár mazé leká asé dé. Fuañre hoór, macállah, íbar sokor futuli keénilla cúndor bazi, ottú endilla cúndor, bútore hondilla cúndor óibo hono. Ebar monor mazé guzguzi cúru óiye. Ebar maiyafua íba, íbar fisóne gúitte, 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 íbar ottú zodi endilla cúndor ódde óile, íbar bútore hondilla cúndor óibo, eén hoite hoite maiyafuar cehera saibolla fool óigiyoi, bát faní beggún bad di, maiyafuar fisóne zena goríbar niyote gúrer né náki no gúrer? Rastattún añçer Dhummur dhummur tonguru añçe fán añçe de, mui zom tui zok, tui zom mui tok, añçe de, uldha, uldha fatijja, gujja, nise, usol, nisol, añçe de, iba biyata na, biyata en nosar, ite, iba de nak haça, uth haça yián kiyal no gore, kiya, ki forda asé de tolla, wa, nekab asé de yián olla, uth haça ne, afla ne, afla hane ken yián on no far, nak haça ne, uth haça yián kiyal gori no fare. Ebar cúdu fisone guitte, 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 cúddur bouwor kús hóbor bad de félai, fuzzíaindor kús hóbor bad de félai, gúrite, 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 gúrite zamai nái de maiyafua íbar cehera sai, ekebare maiyafua íbolla zena goríyore saijje, etolla hoódde Allar nobi, tui maiyafua endilla kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí naille de etolla, morotfuaindor sokor nozor tor mikká zenar nozore saiye, ekebare tor loiyore zena goríbolla bóliyore ítattún dilor mazé, cók foida óigiyoi. Etolla hoódde maiyafua, tui ín diyóre bair óiyos mani, tui uggúa zena gorí maiyafua, tui ín diyós de no, tui hoódde, aññí sena háddi, foudhar di, make up di, copinne di, maitta sena hár, gas sena hár di, matár mazé tel di de, telor botolot leká asé de, 100 gos duróttun telor kúcbu ki zaibo? Kúcbu zaibo. Leká asé de ki? 100 gos duróttu ki zaibo? Kúcbu zaibo. 100 gos durot óile kúcbu faibo. Telor botol íba aní, Kutufalong marketot zai, Baluhali marketot zai, Koksbazar sagor farot zai, zamai nái? Zamai tákileyó, zamai oinno hajot zagói, cóoror mazé, endilla bibinno zagar mazé sóori goittó zagói. Íba cúndor goríyore telor botol íba aní matár mazé dholi di zeéñtte ofisot za. Kúcbu fai fai bout zone mazé mazé zaiyóre matáttu fúñi asé, "Obu, tor matáttu eén kúcbu kiyá uçé?" Beforda ói giyé de, hondilla beforda hoit fare na? Aziya mogoribottu dekílam diya, esteconor mazé. Uggúa maiyafua morotfua ítolla íballa hono fore cúdu, cúdu sóorir forisoi asé de. Cúdu sóorir forisoi. Ezzonore ezzone mobail deháito zai, morotfuar gal yián maiyafuar gal loiyóre bazer. Mobail sar de, ítar mobailor mazé ekkán siñçí diyé de, siñçí yián dunúzon sóori goré de ek zagar mazé. Ehón ítar mobailor siñçí yián íte saát to, íbayó saát de ki leikké de no leikké yián, mani bafor kulor mazé boiyóre zendilla fuzzíainde bafor fúañre oinno kissú háfiya goré, saásida goré, húbhú uggúa begana maiyafua, morotfua íbar fúañre endilla gorí nozor diyóre mobailor saát de. Tóile ítara hoddúr hañsor manúic, ebbe holizar boçór hañsor manúic. Holizar hañsor manúic dolil, holizar mazé baziyóre mobail saát diyan óilde dolil. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla zodi zenar adda zodi góror mazé, decór mazé anase kanase neeli giyé dé óile, ói giyé dé óile, Allaye Arkanor musolman ókkolor ruzare kamel bábe kobul gorí Arkanor zominor malik honódin banaibó? Honódin bonibólla toiyar asé? Arkanor zominor musolman ókkole ruza ziín eçé muhajir boniyóre aijja 8 bosór foijjonto ruza raikké, 7 bosór goto ói giyói. 8 bosórot uiththé, e ruza iín eto dami ruza. Fuáñitte uçí zodi ruzadar bonda ókkole hanodin zodi Allah beggún kobul goittó, etukkúne Arkanor musolman ókkol, Afganistanor musolman kamiyab óibar age cúza Arkanor musolman ókkol kamiyab ói zaito. Kintu aijjó foijjonto kamiyabir honó rasta dahá no dar, honó torika dahá no dar. Kiyá? Aññí edde onor ruza Afganistanor ruzar, musolmanor ruzar moto noó. Aññí edde onor ruza Filistinor musolman ókkolor ruzar moto noó. Aññí edde onor ruza Suriyar musolman ókkolor ruzar moto noó. Háles ruza zetodin rakóiya boni no fari, oinno oinno bosór za giyói fura giyói, kintu ekkán bosóre ze bosór sámne aññí edde onor hañsé sámne boro ekkán ruzar mousum ai foóñiccé goi. Ó musolmanor maiyafuain morotfuain ókkol, e ruzagínore zodi ehtemamor sáte no rakí dé óile, ehtemam mani górottu maadde bafottú ekkán dilor mazé kiyal raká foribó dé, añár morotfua, añár maiyafua górottún befordar sáte neela keéngorí bondo goríbo? Maiyafuaindóre zodi fordar sáte neela jari gorít fare, befordogi bondo gorít fare dé óile, somazor fottí uggúa musolmanor fuar sokor nozoror hefazot óibo. Óibo náki no óibo dé? Cúdu mattro cúddo zerfua, tuáñr zerfua, tuáñr maiya, tuáñr bou, tuáñr boin, tuáñr nati, tuáñr natini, iínore zodi górottún befordar sáte neelare zodi bondo goródde óile, kosom Huda gorí hoit farir, Allaye Arkanor musolman ókkolore ek ruzaye kamiyab goríbo, incállah. Ek ruza ar beci ruza fa no foribó. Ek bosóror ruzaye Allattún kamiyab goitté honó dóronor bada no táke. Kintu ehón to cúdu uggúa ruza, duwá ruza no, foóila ruza foijjonto rakíyore cóto cóto manúic ókkol nomás no foriyore góror mazé neri tákibo dé asé. Foóila ruza foijjonto rakí, fañs wokto nomás no foriyore góror mazé gúm táki tákibo dé bout manúic ókkol asé. Foóila ruza rakí, bout manúic ókkolor zoban dara gibotor hotá bondo no goríbo dé asé. Foóila ruza rakí, bout manúic ókkole misá hotá bondo no goríbo dé asé. Foóila ruza rakí, bout manúic ókkole nizor bibir loiyóre bóusa diya cótani gora bondo no goríbo dé asé. Bout ruza rakí, bout manúic ókkol ruza rakíyore, foóila ruza rakíyore naformani házor mazé mocgul tákibo dé endilla bout manúic ókkol asé. Te keéngorí Allah ruzare kobul goríbo, keéngorí Arkanor zominor malik banaibo, keéngorí Arkanor mujahid ókkolore kamiyab formaibo, keéngorí Arkanor musolman ókkol madarasar mazé 24 gónta kal Allah, kal Rosul hoór, 24 gónta tobligi wala Allar borai boyan gorér, resalotor, touhidor, ahérator boyan der, iínore kamiyab gorí, madarasare kamiyab gorí, Allaye Arkanor musolman ókkolore keéngorí dami banaito. Aññí edde one cúdu uggúa ruza, uggúa ruzar mazé foijjonto Allar naformani bad di no faridde óile, keéngorí Allaye añárar kamiyab goré? Etolla mere muhtaram dustó ahbabor, ruza rakír thík asé, bála hotá. E ruza báñgi zagói dé, ruza nosto ói zagói dé, endilla jinis zodi añára basi no táki dé óile, Allaye aññí edde onor kamiyabi ek bosór no, sámne aró 30 bosóror kamiyabi no dekím. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ruzare hóniyai félai dé, ruzare fatol gorí félai dé, ruzare nosto gorí félai dé, ruzar sóabottú mahárum banai félai dé, bout boro ekkán jinis, yían óilde befordogi. Yían óilde ki ze? Befordogi. Yían óilde ki ze? Befordogi. Ze befordogir somporke Allar nobi sóiyi hádisor modde formar, "المرأة عورة، فإذا خرجت استشرفها الشيطان." Ó musolmanor maiyafua, morotfua, maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto bóle sotor. Maiyafua ibá bela zorurot théngor tola dahái no faribó, bela zorurot átor tolla dahái no faribó, bela zorurot mukkán dahái no faribó. Zorurotolla dahánor ejazot asé. Bela zorurot maiyafua zeéñtte uçór mazé rong lagaiyóre manúicoré daháibo. Bela zorurot maiyafuainde zeéñtte sinaré fulai fulaiyóre furuc fuaindottún saite mone hoó de endilla gorí añçibo. Bela zorurot maiyafuainde matár mazé rong lagai, matár mazé endilla tel dholi, endilla córilor mazé cúndoijja jinis, kúcbur jinis lagaiyóre añçibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua górottún neelonor fore fore cóitane bóle maiyafua ibár rahabari goríbo, nauzubillah. Rahabare zeikka loi zeikka za fore, tobligi sáñti ólor bútore rahábare zeikka añça, ikka añça fore. Añí edde zodi bideci manúicoré rastar muúntun fáhara diyóre rahábari gorí de óile, añí zeikka loi zar ikka añçibo náki no añçibo? Maiyafuain górottu neelile cóitane bóle fak bazaiyóre asé. Óiye, aziya maiyafua ibáre honnot zaiyóre zenar gunar mazé cámil gorait faijjum. Ó fordanocin maa boináin ókkol, añí edde añárar fuain ókkolore górottu endilla beforda gorí neelai diyí de. Arkanor zominot táki de, ze maiyafuaindóre surje no deké, bele no deké, sáñde no deké, taraye no deké, cuddór bafe de báiyottú foijjonto dekíte hoctó óiye. Endilla híra moti juharor ce beci dami dami cúndor maiyafuain górottu neelai diyóre, bafor sóko añda boni giyói, maar sóko añda boni giyói. Keéngorí añda boinné de hoit faro né? Hotodin age bafe maye zar fuar átor mazé zeéñtte mobail deké, morot fuar átor mazé zeéñtte mobail deké, ó fut, mobail ibá eribi né náki no eribi? Mobail zodi añzinna tor átor mazé dekí de óile, mobail ó báñgi felaiyum, toré yó báñgi felaiyum. Hoiyó náki no hoó ze? Hotodin age bafe zeéñtte átor mazé mobail dekíto, zar fuar átor mazé, fuar átor mazé mobail dekíto, bafe duñra liyaito náki no liyaito? Tor mobail hone kinte hoiye, mobail hone bebohar goitte hoiye, aziya dinor bútore tui mobail zodi sári no aiyós de óile tor dahái nai, toóñca dahái. Hoiyó náki no hoó? Mere muhtaram dustó buzurgó, Kiristan ókkolor sailot fori zeéñtte aste aste haz gorá cúru gorí diyé, maiyafuaye zeéñtte hañdor mazé bek loiyóre duñra duri cúru gorí diyé, morotfuaye zeéñtte bek loiyóre hañdor mazé duñra duri cúru gorí diyé. Sóori gorón hono háram hoóidde no, sóori gorón abar hálal ó hoóidde no, sóori goillé háraf ói zaibo hoóidde no. Zorurotolla, zatir cefalla sóori gorónor ejazot asé. Maiyafuaye sóori gorít fare, morotfuaye sóori gorít fare. Añárar bútore bohú maiyafuain morotfuain góre góre sóori gorí gorí maiyafuain morotfuain de zatir ufokar faida gorér né náki no gorér? Gorér né náki no gorér ze? Bohú NGO r báiyain ókkol, bohú NGO r mazé sóori gorér de maiyafuain morotfuain ókkol, zaga zaga manúic ókkolor cefa zotona gorér né náki no gorér? Ó fordanocin maa boináin ókkol, górottún buska loiyóre, hañdor mazé gaththí loiyóre neelibar cómot mazé tui zendilla uggúa izzot ola maiyafua, tui ekká gorí sinta goijjós né náki no gorós? Allaye Kuranor ayator mazé tui maiyafuar théngor somporko ki hoiyé, tui maiyafuar átor somporko ki hoiyé, tui maiyafuar cúndoijjar somporko ki hoiyé, tui maiyafuar izzotor somporko ki hoiyé, Allaye Kuranor mazé 1500 bosór óite age óite loi hoi diyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ókkol, añí edde onor fuaindóre befordogi goríyóre neelai dim de, Allaye 1500 bosór age óite zane náki no zane? Allaye Allar nobir maiddome zanai de de, "قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن." Baiththá hotá óilde, maiyafua ibáre matá óite loi théng foijjonto hono cúndoijja begana furucor fuañre, begana furucor samne zahir óite no diba. Allah taala Kuranor ayator mazé ki hoiyé hoit faro né? "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Jahiliyotor zomanar mazé zendilla maiyafuain ókkol beforda óiyore bair óito, ó fordanocin maa boináin ókkol, Allar nobir maiddom diyóre añí Allaye tuáñrar izzot barai di, maiyafuaindór izzot barai di, maiyafuaindóre miras no dito, hók no dito agor zomanar mazé. Allar nobi aiyóre, "يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين." Maiyafuaindóre mirasottún maharum no goré, maiyafuaindóttún 1 bosór foijjonto iddot falon gorá foitto. Allar nobi aiyóre, "والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا." Allar nobi aiyónor fore maiyafuaindóre 1 bosórottún 4 mac 10 dinor mazé iddot falonor gorónor hádiya ufohar diyé. Maiyafuaindóre izzot ola banaiyó ma. Allar nobi onor somporke Kuranor hotá, Allar fokkóttu hondilla ainné hoit faro né? Tuáñr zaga ofis no, tui mar zaga ofis no, tui boinor zaga rasta no, tui boinor zaga bek hañdor loi no, tui boinor zaga ofisiyali haz no, tui boinor zaga rasta rasta duñron no, tui boinor zaga tor sair dewalor bútoror gór. gor. وقرن في بيوتكن. Ó ma, Allar nobi ki hoiye hoit faro né, Allah ki hoiye hoit faro né? بيوتكن, báitunor joma, báitunor bohubocon buyut, báitun óilde personal, buyutun óilde ekok no, bohu. Báitun edde buyutunor mazé becom asé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, báitun mani gór, gór mani tui tákodde zaga yián, tui tákodde boundary yián. Allah hoódde 1500 bosór age óite loiyóre maiyafuainde kiristan ókkolor lesa dóriyóre rasta rasta duñribó de zanit fare. Ze maye bafe kissúkkon age mana goijjé de mobail goille, bebohár goille mari felaiyum. Kissúkkon age, kissúkkon fore, zar hoiye zeñtte 10,000 tiañ mar átot mati diye. Maye hoódde, bafe hoódde, "Ó zi, foila hoiye de mobail bebohár goille mari felaiyum. Ehón hoódde, ó zi, mobail ekka cúndor gorí rakí." Foila hoiye de dhoilla, ehón zeñtte tiañr buska átot diye, maye edde bafe hoódde, "Ó zi, mobailor gelasor mazé dhak foijjé fán lage, duanot zaiyóre ekkán felastar lagai di, mobail ekka kabar bori rakí, mobail 30,000 tikka mobail, mobail ekka bekor bútore rakí." Ma baf endilla hoón na náki no hoón? Foila dhoilla hoiye, ehón tiañ faiyóre ar dhoilla hoón. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma fordanocin ma, Allah taala esposto Kuranor ayator mazé formaiye, Kuranor ayat hono monsuk no, Kuranor ayat óile monzur dehá zar, Kuranor ayat dekír, "وقرن في بيوتكن." Ó ma, tor están bar kule no, tui kiyólla tor damman tui nosto gorí felor, tor izzot kiyólla tui fosai felor, tor bafore kiyólla tui jahannomi banor, tor mare kiyólla tui jahannomi banor, tore hono báiye siçittún ór mikká uçíbolla, fotór mazé tottú zodi hais nefa saizar goi dile ma, tottú hoctó no óibo né? Tui kiyá ór mikká 1 mail, 2 mail ór mikká añçito laiggós? Tui kiyólla maincór góre góre zai gulami goror? Tui kiyólla maincór górot zaiyóre lesti lor de ma? Ó ma, tor están bar kule no, tor están bútore. Allaye tore izzot wala banaiye, duniyait ó izzot wala, ahératot ó izzot wala. Keén izzot wala hoit faron no ma? Ó ma, tui zodi ofisor bútore, góror bútore zodi boi tákos de óile, no nolor de óile, Allah taala tore duniyair mazé ó izzot wala banai dibo, ahérator mazé hondilla izzot wala banai dibo de hoit faron né? Duniyair mazé, ahérator mazé jonnoti walare zoto házar hur dibo, somosto hur beggúnor cúndoijja zodi ek dhákottu táke, ó ma, Allaye tuáñre endilla cúndoijja banaibo, somosto hur gilman, hur ókkolor cúndoijja tinaró tuñí ma, tuñí bouwor cúndoijjare barai dibo, alhamdulillah. Endilla izzot wala banaibo hoite ma, tui kiyá bek hañdor loi bar kule guror? Ín to tor están no, ín to morot fuaindor hál, tore tui nosto gorí felor de, tor din duniya, duniya nosto ói zaibo. Beggún tolla boliyóre duniyaiye ducmon boni zaiboi, ahératot ó ducmon boni zaiboi. Maiyafuainde inkam goródde óile hoótte inkam halal. Maiyafuainde sori gorí no fare. Onora zodi hoón no fare, añí hoidde fare. Onora zodi hoón sori gorí no fare, añí hoiyum de sori gorí fare. Keéne gorí fare? Huzur, keéne gorí fare? Darul Ulum Deoband wala, somosto fotuwar kitab wala, maiyafuaindor inkam halal ne haram, yiánor somporke lamba alosona, bistarito tarif ókkol boyan goijjé. Maiyafuainde sori gorí háibolla fañssán corto leikké, hoán ze? Maiyafuainde sori gorí háibolla hoán corto raikké ze? Fañssán corto raikké. Ére bútore ekkán corto, fañssán beggín bad diyóre cúdu ekkán hoi diya. Yián mozin zodi soli faijjó de óile buzíba de ki, tuáñra maiyafuar inkam tuñí háit faribá, bouwe háit faribá, fuzzíainde háit faribá, beggúne háit faribá, báiyainde háit faribá, no dile baijja baijja loi háit faribá, halal de étalla. Kintu maiyafuar sori halal óibolla fañssán cortottú foóila corto óilde, maiyafua górottú neelibó de, neela óite loi abar wafes aiyó foijjonto begana furúcor nozorottú basi faredde óile, begana furúcor adda donottún basi faredde óile, begana furúc loiyóre tentananíttún basi faredde óile, begana furúcor fuáñre siyarot boiyónottú basi faredde óile, begana furúcor fuáñre soke soke dakka hoónottú basi faredde óile, begana furúcor fuáñre zure zure áñçonottú basi faredde óile, begana furúcor fuáñre gaye gaye bazanottú basi faredde óile, begana furúcor samne cehara kúlonottú basi faredde óile, tóile tuáñra maiyafuar inkam halal, halal, añáre dawot dodde óile aññí yó thiañ diyóre háite aiccúm, incáallah. Ebar bukot át bazai di hoón, hoón maiyafuar baffuwa asó, Sai, samne aiyóre, santaror théng diyóre, bukor át bazai hon do, añár maiyafua sori goré de, hódar kosom gorí hoói de, uggúa morotfuar muúntu do fora no foré. Sai, hon ba, hon zar góror baf aiyóre hoóit fare. Hone hoóit faribi sai asé? Honikka hoói no faribi. Toi, gorér ká? Gorér ká? Ín no zaner, no buzer, zaner. Beggín hoór, imam sábe hoór, hótib sábe hoór, hótib ókkole hoór, jumat hoór, imamoti gorér dibe hoór, beggúne hoór. Kintu kolob endilla andár boni giyé, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Kolobor bútore ekkán hala dak, dakka lagite, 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 1000 bar zodi maincé hoó, ite kintu fúni baade yó no fúne fán nizamot zade. Allah hoóde, banda, úciyar tak, entezar gor. En goitte, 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 goitte tor moot ai zaibo de, tui ar touba goríbolla suzuk no fabi. Fute, bafe fute, ziye, nati, suti, beggún jahannamor ek gerar mazé fori. Musolmanor juwan ókkol, zara aziya waz fora kayem goijjó, arekkán jinis monot rakíba. Imam sáheb, hótib sáheb, hed mazi, sait mazi, bolok mazi, taleb elom ókkol, student ókkol, mastor ókkol, doktor ókkol, injiniyar ókkol, zara cíkkito asó, siyasi sáror modot loi uggúa songothon goríba. Cúdu beforda nari keéngorí zuwanottún, de, somazottú bondo gora za. Begor beforda ói soloiya maiyafuain keéngorí óre górottu bondo gora za, somazottú bondo gora za, yíanor uggúa target goró, incáallah. Allaye ek kempor, ek bolokor befordogir, ek bolokor befordogi bondo goráiye, Allaye sára duniyar musolman ókkolor befordogi bondo goríbo, incáallah. Corto asé kintu, ki asé? Zun daktor hoiyí, mastor hoiyí, injiniyar hoiyí, doktor hoiyí, moloi sáb hoiyí, hótib sáb hoiyí, mazi sáb hoiyí, ín beggúnor beçiyaindóttu age forda ola bana foribó. Ki ola bana foribó? Notun notun hodún maincé añárar mujahid báiyain ókkolor somajje hodún gusto ói, gusto ói gilgói, notun notun mujahid neeli diya. Ete hodúne bóle lage, uñth gorí loi zaiyóre mare, maye hañdor de, zibá maijjé, añár háyator mazé íte uggúa ruza raikké de no dekí, íte ken añár fore loi zaiyóre suwale bari maribó, yián añáttu dilor mazé bordasto no óiye. Zibá nomaz no foré, íte loi zaiyóre uitaré uñth gorí fiçer goi, cácon gorédde hon asó. Zibá mosídot no za, íte ar zonore loi zaiyóre uñth gorí fiçer goi. Tóile ebar obibabok ókkole dilor mazé hosto faiye. Ki faiye? Ín to tuáñr bái, añár bái. Ín aññí de tuáñr góror bútore baáttú honó manúic aiyóre honó ín goijjé de no. Aññí de onor bútore añára kamiyab no óide ki ki haron asé, ín beggín eçé asé. Guccá óibar kessú nái. Tui ARSU hoó, Al Yakin hoó, ARSA hoó, ziín beggín tuáñr hálot bái, tuáñr góror bútoror manúic. Ín baáttú aiyóre honó ki hoó de Arkan, Afganistánor mujahid ókkol aiyóre honó eçé jihad goijjé de no. Beggín tuáñr nati, tuáñr luti cuti góror bútoror beggínor manúic. Góror mazé duizon tákile ekzon ARSA, ar ekzon Al Yakin. Baf bóle ARSU. Ekzone dhila dhil no dehór endilla. Kintu beggín góror bútore. Kintu baire no to. Keén goijjé añár nati, tuáñr nati keén goijjé? Ar ekzonore loi zaiyóre nizamor mazé eén bana baijjé, 18 bet hober. 18 bet baijjé. Íte maccá mili 18 wokto nomaz mosjidot zai no foré. Ebar laiggé né íte hoódde, faijja maincé hoódde ítare engori maillo ká uçó. Fuawa to gom accíl. Hoódde ruzar mazé eddin háiye de bóle. Zodi maijjé de íte hodin háiye ende kiyal no goré. Eilla kissú cótainnar harone añára mul dolor bodnam ói giyói. Kissú maincé zaga zaga dolor nam diyóre, dolor nam diyóre toluwar biccé, ostor biccé, asól dolor nam bodnam ói giyói. En no de? Beggín en hoó de, ín aññí hoói no fari, ibá azi ar gó aññí eçé boi táikki no hoó de, ítan aññí eçé zimma di, íte beggín eilla ká maijjó. Íte enka goijjó hoói, beggín en hoó de no né? Tin beggín góror manúic, góror bútoror manúic, beggín endilla ká óiye, añár nizor bútore amol no accíl, ar zonore aññí sabaito saiyí, muckil yián bazi giyói. Ya Allar waste, ó amar muhtaram dustó ahbab ól. Ehón Al Yakin, ARSU, ARSA, Islami Mahaz, en hoói honó laf nái. Beggín ek ói giyói de deikkó né? Foóila maijjíl ekzon uggúa uggúa, ehón sairi zon mili uggúa mari, ebe satta gorí félaibo dóri óre. Etolla honikka bodnam no goríba, ín beggín ótto Arkanor bútoror manúic. Beggín ek ói zargói de, dur óiye, Allaye samne aró, aró kamiyab óibar mikká loi ze ettefak ettehad goríba, incáallah. Ar noó, Arkanor zomin foonor honó suzuk nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, ehón solodde ibár mazé ARSA, Al Yakin, ARSU, Islami Mahaz, za za hoó, Nobi Husén guruf hoó, zeto guruf hoó, beggún ettefak ettehad óiye de sular mazé, Allar waste ekkán zobanottú ekkán hotá honódin bair no goríba, musibotot foriba. En aññí waizin hozrot ókkol sóho. Ehón kissú waizin ókkol uçédde, hotá honnór mazé hoikká hoibo hon no fa, honnót hoilla gorí hoibo hon no fa, foroborti zaiyóre musibotot fori zagói, hotodin fore dehá zar de ki sok banda. Ó ite edin no, uitaré maçor mazé waz goijjíl, ita sokká banda dehá za. Ita hotá bec, bec hom óiye de tolla. Muhtaram dustó ahbab ól, Zun mujahidor dol ókkol uiththé. Beggín zodi tuáñr górot dóilen, tuáñr nati, cúti, futi, luti, hálato bái, futo bái, sañsto bái, moto bái dóile, eçé ehón beggín zodi ek maçor mazé, ek zagar mazé dol óire átor hóre át di faijjé dóile, abar personally bábe honó gurufór bonnai gorónor cúzuk asé ar? Nái. Ehón cúdu dua gorí, Allah, ettefak ettehad zin óiye Allah, iín muké hoiya no banais, kolobe hoi den dilla gorí banai di tarare Allah beggúnore milai do. En hoi Allattú dua gorónor thaim. Etolla muhtaram dustó ahbab, ehón añí de onor hañsé ekkán aros, yián óilde elakar zuan ókkol zendilla waz fora kayem goijjé, ó bazi ól, zuane Afganistanor zominor malik banai náki no bana? Allar rohomote. Filistinor zuan óle ostro dóijje, zominor malik Allah banai diyé náki no de? Suriyar zuan óle ostro dóijje, zominor malik banai diyé náki no de? Arkanor, Bangladecor zominor zuan óle ostro dóijje, théngor théng diye, Allah zominor malik banai diyé náki no de? Ó Arkanor musolman, tuáñrattú de zobuk asé, tuáñrattú eskulla uain asé, madrasar student ókkol asé, tuáñra zodi nizor farar nize théng diyóre, nizor zatire bála goríbolla só, incállah, oinno din no, cúde e Romzanor mazé, e Romzan nan cúndor gorí haçaibar niyote befordogi bondo goríbolla uggwá songothon goró, thiañ hóros goró. Allaye ek bolokor befordogi bondo gorai, fura kempor befordogire Allah taala bondo goríbo incállah. Ere zete mecin bála óibo, Allaye Arkanor zomin automatically mujahid ókkolor átot diyóre Arkanor musolman ókkololla sahara bebosta gorí di félaibo incállah. Farim né incállah? Etolla zedún maiyafuain befordogi sole fán lage, hóbor loiba. Hóbor loi, kiyólla ó boin, tui kiyólla hañdólla añçor? De añár ma gorib de, baf gorib de. Bafolla cikissá hóros hotiya lage? Mace 2000 tiya. Sai ezzone do. Talebe ziba student asé, e macor mazé ibar bafor ocúdor hóros añí dim. Agami macot abar bari, ó boin, enka goror, goto macor mazé 2000 tiya di dino na, añáttu ek mac dilo no, ekbar baf ibare lagatar sola, accá, e macor mazé añí dilam. Endilla gorí zodi maiyafua ibar zodi befordogi bondo óito sódde óile, ziín lager ín dódde óile, hotodin fore ibattú corom aái zaibo, ar hotodin luwat tákiyum, ebar ekká bafe mootor hálot ói giyé, baffor ekká sai sai zibon haçai. Maiyafua befordogi bondo goríbo náki no goríbo? Ehón ziba bondo goitto sa, itar bone zodi añctho zon loi hotá hoódde óile, itar bone zodi añctho zon loi hotá hoó, bouwe zodi 18 zon loi hotá hoódde óile, harín hone bondo goríba? Allah hoódde, "Qu anfusakum." E banda, toré tui cóitanottún, zenar hazottún, gunar hazottún, naformanittún toré tui basa. Erfore, "Wa ahlikum nara", tuáñr femilire tui age baso. Tuáñr góror mazé e hárigo ar zonoré kúsari du, endilla ham no óibo. Etolla age nizere nize bála ói zaigói, waz fora diye mani, waz fora dibolla Allah cúzuk gorí diye mani, Allaye e zobuk ólore honó dhato muhabbotor nozor sai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Noóile bála haz goríbolla cúzuk no. Bála haz goríbolla cúzuk óiye de, Allah honó dhahottú ki goijjé de, tarár amolore honó dhahottú kobul goijjé Allaye. Acá gorí de Allaye, ehón ze kobul goijjé, kobulor dara ibá rakí. Abiyata táke de óile itar biyar mazé zeno midiling saran awaz fúna no za. Abiyata zodi honó aziya zobuk e wafil kaim goijjé de, zodi abiyata honó bái táke de óile, ó bái, ze zobuke tor mahfil kaim gorí faijje, tiya hóros gorí ruz tarare waz hoite aniyore, manúic ókkolore dawot fúnai faijje, e zobukor biyar mazé kena abar natta fuain ani nasibo, e zobukor biyat kena abar hizara ókkol ani nasibo, e zobukor biyat kena abar midiling sara, armoni sara, bela sara ani nasibo, tawbatillah, astagfirullah. Corma foribo. Fura somazor maincé beggíne tuáñre dekér, tuáñre sinér. Hóbordar, tuáñr biyar din zeno hoicca fuaindor motor adda, nicár adda, maiyafuaindor doladolir adda no sole. Farim né de incállah? Allaye e elakar zobuk ókkol zara e aziya onusthan kaim goijjé, beggínore imani cokti di, imani takot di, Allaye fura kemfore foricalona gorar moto takot foida gorí dok, amin. Tóile kamiyabir rasta saite saile zena ki gora foribo? Bondo gora foribo. Zena bondo goijjé de óile Allaye añárar ruzare kobul goribo. E zenar bondor harone zobuk ókkolor gunáttun Allah taala hefazot goribo. Allaye Arkanor zominor bebosta goribo incállah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore zun hotá hoiyé, huzure zin hoiyé, beggún onuzai amol gori, ó bazi ól, dami ruza de, e ruzar mazé añára zodi Allaré razi kúci gori no fari de óile, añárattún aró fára kuwailla ar kiyó nai. Allah añára beggúnore befordogi bondo gori, Kuran hadis onuzai zibon salai, ulamaye keram ókkolor sayar bútore tákiyore, tobligir rossi dóriyore, madrasar rossi dóriyore, befordogi bondo gori, talebe elom ókkol, student ókkol beggún ekmot óire, ettefak ettehad óiyore, Allah añára beggúnore jonnotot zade endilla amol gori zaibolla, Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Muhtaram dost ahbab ól, onorare 10 minit somoi diye na ze? Oboicco deri ói zargói.